Bilang paghahanda sa paabuto na barangay asin sangguniang kabataan eleksyon sa Oktubre 30, pinanginotan kan opisina kang Comelec Legazpi asin Comelec Albay and MAC election sa laog kan SM City Legazpi kan nakaaging weekend. 50 registered voters gikan barangay Kapantawan sa Legazpi City ang napili na magpartisipar sa aktibidad. Alas 7 ning aga sundo alas 12 nin udto nagdurar ang MAC election. Sigun kay Attorney Aurea Bobunaw, election supervisor kan Comelec Albay, sa Bicol, sulamenteng syudad sa naning Legazpi ang napili na pagkondusiran kan MAC election. Ininamandaan sa indang magiging sistema sa maabot na pirilian. Dugang pa niya, positibo ang naging resulta kan MAC election. All systems go naman daan sa indang opisina. Serve yung nag-officiate, tatlo yun, di ba? Electoral boards. May DESO at DESO support staff. 5 po. Sa bawat presinto ang mag-officiate ng pagboto. Para naman sa mga opisyal kan barangay Kapantawan, sarong pribilehiyo ang pagkakapili kan sa indang barangay na maging benepisyaryo kan mall voting sa Oktubre 30. Sa primerong pagkakataon kaya, may eksperyensya daan makapagboto sa laog kan mall na syertong magiging kumpinyente maging sa indang residentes. Kulang tabang in terms of sa mga voters. Dahil na mapila sinda sa mga eskwela na dati mainit as in halaba ang pila sa luwas. Ngunyan, magiging komportable lalo na sa may mga comorbidities. Diba? Convenient para sa aming mga botante ng aming barangay. Hindi na kasi tulad ng dati na kung iisipin, makikipagsiksikan kami sa school, tapos mainit, maraming nai-encounter kaming problema. Presente man sa ginibong MAC election ang PNP, napaborma na magkaigwanin mall voting. Magbibigay din naman po kami ng mga security. Dito lang po kasi is we have yung security guards po nila na tutulong sa atin. So medyo mas less po yung pan sa atin na magbibigay po kami ng mas maraming tao. Dito po kasi is meron na po tayong patulungan. Asigurasyon kan mall, iinguwao ninda na maeksperyensya kan mga botante ang pinakakombenyenteng pagboto sa maabot na pirilian. Matagal na namin itong pinaghandaan since binabasa amin yung Memorandum of Agreement. We've been preparing for this event kasi nga po pressure din para sa amin kung paano namin masisigurado po ang kaligtasan po ng bawat isa. Especially nandito po sila sa loob ng mall natin. Mientras tanto, apuera sa Legazpi City, nagkaigwaman in MAC election sa National Capital Region asin sa Cebu City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.